Hwnkhe bai song bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Bai song puila no thumbnail tai title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video bo haino. Bai song tini video wngkha belai kheno haino hai uanama singjak mapli kaisa phika social media o. Bai song puila no video siri nugwi bo kaham khe sai mankha ba kaham khe buji mankha. Tini video bo haino. Bai song tini video wngkha belai kheno haino hai uanama singjak mapli kaisa phika. Abono tei bai song tini video no kisa kaham khe nai tongdi, tamni hwnba bai song bo video ni bisingtwi no buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Phadi hwnkhe bai song chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini video no main topic o chengnani bwkhak thanglai phirano. Hwnkhe bai song tini video wngkha belai kheno uanama singjak, tamni hwnba bai song nok puila no video no thumbnail tai title nugwi no kaham khe sai mankha. Hwnkhe bai song tini video wngkha bai se tamni hwnba bai song haino hai chini khoroksa takhuk Nepal Singh Tripura ni bihik belai kheno haino hai kubuni chwla bai kharwi thangkha, tamni hwnba haino hai chini takhuk Nepal Singh Tripura haino hai nok nukhungo chukya wngwi nai tei belai kheno samung humung manyani bagwi belai kheno baireo samung khlaina hinwi thangmani yagulo tei amoni yagulo hwnkhe bini bihik kubuni chwla bai kharwi thangkha tei belai kheno tabuk jora tei hwnkhe chini takhuk Nepal Singh Tripura belai kheno jolijak, tamni hwnba omo hai khe haino bini bihik kubuni chwla bai kharwi thangmani bagwi nai. Phadi hwnkhe bai song chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o takhuk Nepal Singh Tripura ni khukni bisingtwi ba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnai nailaina bo tamni sai khwnarwkha tei chini tei takhuk tei bukhuk songno. Hwnkhe bai song jodi so chini o takhuk Nepal Singh Tripura ni bihikno nugwi tongkha hwnwi norok o mobile number eba koktung number o nok kisa call khlainai sahorwi nani ta pokdi, tamni hwnba bai song chini takhuk Nepal Singh Tripura bo belai kheno tabuk jora tei belai kheno dukhuni beparo kwlaijak. Phadi hwnkhe bai song chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini takhuk Nepal Singh Tripura ni khuktwi kisa kaham khe kok khwnai nailaina. Bai song kisa kaham khe nai tongdi. Ani bumung wngkha Nepal Singh Tripura. Ani bihikni bumung hwnkhe Oporupa Debbarma. Ang ani sosur bario ani bwrwino kai phaimani, ani bwrwi tabuk kwmajak, kubun chwla bai kharwi thangkha. Ang Chennai o samung khainani thangmani. Nini bwrwi bai nwng kaijakmani bwswk bosor wngkha? Ani bihik bai ang kaijakmani 7 bosor kajak. 7 bosor kakha na? Nini para kha boro? Ani para hwnkhe Kaithakhola o. Abo bo area kwlai? Omo hwnkhe Donpur kendro o kwlaio. Donpur na? Hwnkhe nini bwrwini bumung kha tamo? Ani bwrwini bumung khe Oporupa Debbarma. Boni kami khe boro? Boni kami hinkhe Mirza Borbari o. Abo tamo hwnwi sinijak? Omo kaisa Tulamora hwnwi sinijago. Tamo wngkha puila ni simi kaham khe sai khwna rwgradi, tamo wngkha nini bwrwi bai? Ani bwrwi bai ang kok salaijak, ang Chennai thangwi samung khaiwi phainai ang. Mane nwng Chennai thangwi rang ajinai hinwi nogo salaijak na? Ang Chennai thangwi rang ajiwi phainai hinwi ang ani bwrwino sawi ang phaio hwnkhe boni ama babuni nogo ang kai phaikha. Nini bwrwino nini bwkrai nogo kabukha ta bini achaimani jaga? Boni achaimani jaga oro tongdi hinwi ang kai phaikha, ang baireo samung khai phainai hinwi. Nwng bo maso bo jorao phai baireo? Ang baireo phaimani hinkhe ang tabuk ticket check khe saimanai ta. Bwswk mas rok wngkha? Bosor ang phaimani 9 mas kakha. 9 mas kakha na? Hwnkhe to akon nini bwrwino bwkrai nogo rwikha, hwnkhe tamo wngkha ulo? Ulo ani bwrwino ano ko 10 tarik ni jorao ano call khai sao, ko nini bihik kharwi thangkha hinwi. O masni 10 tarik da? O masni 10 tarik o. Sabo sacha bwkha call khainai khe sabo sa? Puila hwnkhe ani bihik sao, ano tai call ta khlai di hai hinwi nai. Nini bihik nono call khai sao? Ang khe tamo wngkha mane, tamo wngkha wngkha ano nwng tai call ta disturb ta khai di wngkha hinwi ano sao. Khe nwng abo recording rok khaijak da tong? O recording ang tai manliya, ang recording se khaima o jora kwrwi khe bo twnwi rwkha. Koita o call khai bo abo? Bo omo ano phungni 11ta o call khaio. O, phungni 11ta haio na? Hwnkhe ulo hwnkhe nwng tai tamo tamo kok sakha a jora nini bwrwi bai nwng tamo sakha bo? Ang tai kok ma saliya, bo ani mobile switch off khlai paikha boni mobile no. Cut si khai paikha mobile aswk saino? Aswk saino cut khai paikha. Ano hwno, nwng ang tai call ta khai di, ang oino chwla nai paikha, ang nwng khusi tong si di wngkha, haini ano sai kwlang. O, nini bwrwi? Hwnkhe ulo kha? Hwnkhe ang tai bar bar call khaimani bo direct mobile switch off khlai paikha. Ang bono swngnai ta, mani ang bono hwnkha ta, nwng tamo wngkha, do ano sakha de, abo ano hino tai sanai tai time kwrwi, hai hinwi sawi no call twnwi rwkha bo. Ulo khe nwng nini parani ba bini parani borokno nini sinijakrok call rok khai naikha? Ebra ang sinijakni para o ang call khlai, ani dara no call khlaikha ang. Bo tam saka? Hwnkhe ani dara sao, kubui de bang ang kha, chini nogo phaijak rang bo sao phaiya hinwi sao dara. Hwnkhe tabuk nini sondeho o ba nini uansukmungo ekdom sure confirm kubun chwla bai bo confirm bo khari thangjak, bo oino chwla bai khari thangjak, bo nogo call khaimani boni ama babani mobile hinkhe recharge kwrwi do. Boni dara ni mobile call khaimani boni dara ulta kutugwi no boni dara ani number block khai rwjak. Boni dara khe nono tam jolijak sa, tam block khai? Saimaya, ano ulta jolijagwi na borok boni dara ani number no block khaijak tabuk, ang call khai maya borokni family no ang. Hwnkhe nini ma babu song khe sai de mankha nini bwrwi je kubun chwla bai khar thangkha hwnwi? Ani babu saimaya kho, ani dara kono sajak ang. Nini ma kha twi do tong? Ani ma hwnkhe thwi thangjak. Oh, nini babu simi se? Ani babu simi se. Bo kubun chwla bai nono si sao, nono do ang oino chwla bai thang sinai do saya na, ano ta rutuk si din simi sao na. Hwnkhe khe tei nini a borok no swngmani khe oino chwla bai thangkha nini bwrwi hinwi sajak kha na? Ang puila dasono call khlaikha do. Hwnkhe dasono call khlaimani bo saimaya hinwi sao hwnkhe bo Udaipur college o bo bara tongo ta. Sabo? Wngkha ani dasong hwnkhe bo nogo thanggrana hinwi sao ano do. Hwnkhe nogo phainai naimani nogo kwrwi hinwi sao. Hwnkhe ang ano samani bai bo nogo phai naimani bai pura mili same milijak. Hwnkhe koi tarik rogo kharkha na, tini bai sal bwswk wngkha? 10 tarik wngkha, tini 13 tarik, 3 din kakha ta. Tini bai 3 din kai tongkha na? Hwnkhe nini bwrwi sabo bai kok sa, bo chwla bai thangtotok ba o chwla no nwng twi sini bomo hai? Ang omo le saimaya, bo chwla kok sa, omo ang saimaya. Tei hwnkhe bo keeper mobile si twiyo. Hwnkhe bo ano bo agi bo saya, bo aro ani kok, agi ani kok khwnao. Hwnkhe hothat sa si bo bahai khe jene omo hai khe wngwi nai bo hai khe thango. Hwnkhe nwng Chennai o je tongmani, nini bwrwi bai kok rok samang da tong sal brum brum? Ang to ani bwrwi bai kok sajak hwnkhe sudu o 10 tarik ni swkang, 8 tarik ni dino ang bo bai salsa kok sajak ya do. O dino hwnkhe ang samungni kisa busy ta, hwnkhe samung busy ni bagwi ang bo bai kok samaliya. Hwnkhe bo ano 10 tarik ni jorao ano call khaina o kokno direct sao ano. O, 10 tarik o call khaina hite na? Hwnkhe o 10 tarik ni simi ang bono tabuk call khai maya ang. Hwnkhe o 10 tarik no nwng ano ta naituk sidi hinwi nono call khai, switch off wngkha ta na? Hwnkhe bo aboni swkang si, je tumungno bo chwla bai kharbo, oino chwla bai tongo, hwnkhe bo aboni swkang si o chwla bai tongwi tongkha, kok salai tongkha na ta na nwng siya sani? Omo hai phano ongmani chance tongo, bo omo hai khe tongya hwnkhe bike hothat se bo thangmani sa. Hwnkhe nini sondeho bo chwla bai thangtotok abo mungsa saimaya na? Omo to ang saimaya bo sabo bai thangkha. Hwnkhe nini bwkrajwk songno khe swngde naikha sabo bai thangkha nwng kok no ma sakha? Ani bwkrajwk bai bwkrano ang kok sima saya, hwnkhe ang dasongno call khaimani dasong ang bai kok, borok bai kok bo sariya, ani number direct block khaijak, borok nogo mobile tongmani no kaitham, hwnkhe dasongni kaisa, ani salani kaisa, ani sosur sasurini kaisa, hwnkhe sosur sasurini phone hwnkhe keypad mobile omo hwnkhe incoming wngjak do. Ani dasongni mobile hwnkhe tabuk ani number block khaijak, tei kok saririya ano. Hwnkhe nwng kok hwnkhe, mai wng tongkha ta na? Hwnkhe ani salano ang puila je somoyo sungphuru sala ang kok kaham ma sao do. Hwnwi ano sao, "Kumui, ang le saimaya, ang le bara usu tongo, ang saimaya." Hwnkhe bono sao, "Nogo call khaiwi saganai," hinwi sao hwnkhe, bo nogo call khaiwi sa sakha saimaya, ulo khe ani number direct block khaijak, tei ani call se habliya. Nini sala khe Udaipur do tong bara o? Bo Udaipur bara o tongo. Bumung tamo nini salani bumung? Ani salani bumung hwnkhe bono nogo hwnkhe Aluchan hwnwi ringo. Hwnkhe nini bwrwi khariyani swkang kuno walai laimani phone bai ba potri pot kuno kisu do tong kok banglaima rok? Ang bo kuno kok wak banglaijak kwrwi phone bai. Ang suru sabo ang nogo phainai nwng ta kapdi, bo ano nogo pharinya kapdi, bo ano prai somni kapkha bo do. Hwnkhe ang bono hwnkhe ang nogo phai tongo bwskangni maso, nwng ta kapdi ang nogo phai tongo. Esuk jorano bo bai kok. Hwnkhe nwng tabuk hasteni lukurokno tamo sana nai, nini bwrwino je nuknai, nono nai Ang je ani jara jara lukurokno ang sao, ani bihikno ang mana nango, nukha hwnkhe kisa ano sahordi. Ang o number, ani number no rwi rwo ang. Nini number sadi bwswk. Ani number hwnkhe 87 98 71 56 87. Je nuknai rok oro call khaina nang thang na? Je nuknai rok o number o call khaidi. Nwng khe bekar ni bagwi ba income khaimani bagwi Chennai phano thangwi income khaigra na hinwi thangra. Ang je jora o phainani jora o chini Tripura o hwnkhe watwi phainani jora. Hwnkhe Tripura o to rubber thik mote raimiya. Hwnkhe omoni bangwi chwng kwnwi aro loan bo najak tongo. Hwnkhe o loan sunani nangnai, to kwnwi to chakha, kwnwi achugwi nogo chakha, je khwlai phano chakha, o rang to suna nangnai ble. Hwnkhe bo sob kisu wansuk khe bo bai khe thangwi pai, omo bagwi ang lukurokno ang kwcharo ani bwrwino nukha hwnkhe ani number o call khainani bagwi ang aswk norokno ang request khaio ang. Hwnkhe nwng khe nini bwrwino naituk phainani ba okonani Tripura bo dino phainai? Ang khe bwskang maso phainai ang. Ang to dak phainani ko hothat to phaimiya. Yango company hwnkhe bo rang rok nogo thangkha hwnkhe doi riya. Omo hai khaio. Nwng to 3 din no si nini bwrwi khar hinwi khwnama bo hothat sa phaimiya wng tongkha to na? Ang to ang bagwi hothat sa phaimiya wng tongkha. Ang to jara jara buino rang rwthai tongmani o rang rok rwkha. Ang bagwi ang hothat sa ani yago rang kwrwini jora hwnkhe ang to phaimanai sa. Hwnkhe ang je samung khaimani o rang bai ticket tani phaisinai tei hwnkhe ang bwskang maso je khe phano phainai ang. Hwnkhe nwng aro loan rok sui tong ta na, aro je income khaima bai yang? Ang ira income khaima loan rok sui tongo ang. Hwnkhe bo Sagra di. Hwnkhe bo bai khe saboni kok khwnai bo hothat thang, ang bai bo kok kaham ma si sao. Ang omo bagwi belai ni bwkha kosto nangkha. Ang bai kok kaham ma sawi hothat sa bo bai khe omo hai wngwi man. Nini bwrwini la nwng tamo koina muchung sagra di. Ani bwrwino ang manani muchugo ang, ani bwrwi, ang bono Jodi nini bwrwi o video nugwi tong kha khe, nini bwrwino nwng tamo kok kwchana muchung sagra di. Ani bwrwi o video nugwi wngkha hwnkhe, bo je ano hamjak ba hamjakya, direct kok sathok hai se kok. Ar bo ani nogo ma phainai bo hai se kok. Ang bo sara tongmaya, bo ang tamo chaya khlai khe bo ani nogo ma phainai bo hai se kok. Hwnkhe belai belai hambai. Dara do. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song norok khwnai mankha na Nepal Singh Tripura, Chennai o rang income khaina thangmani, rang puisa ajina thangmani. Omo hai police department rogo kwbangma no nok yakarwi rang income khaina thangmani, bihik no rang chalogwi tongthong tong rinani bui haino kaham khlai kosto khariya kha tonani hinwi, Chennai o tongwi mani jorao no bihikni bung Orupa Debbarma bwsaino yakarwi 3 din tabuk kwmajak. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song, tumungno Orupani picture screen o rijak tongo, bono nukha hwnkhe kisa chubajadi Nepal Singh Tripura no. Hwnkhe chwng teibo nailainai bwskango, je maya gwnang rok kisa bono phone khaidi, je nugwi tongnai ta khridi, hwnkhe bini bihikno phirogwi manani obono thinango naisikmung.